Hairang Leirang channel na mayamgidamakta pujarakliba Phungawari asi channel asigi Phungawari bu leptana tabiriba Hairanggoithongdagi aikhoigi marup Posangbam lamnganbina ibirakpani hauzik mayamgi mafamda kudol tamjari Phungawari uchi ningthau Nongju panthani nong leppal aitana tabana thambaugi hinkholgi matonda Khongbanga samnana leiriba pukri adudagi ising pathoraktuna khongbal lomda senthokre ising senthokhiba asida nga singsu ayamba khongbal lomda senthokpa haure masida thambauna nga pumba loina senthokibana hanba tare khanduna lu amana khongbalga pukriga tainariba maril aduda thachinduna thamlaga mayumda changlaktuna tumduna leithokle Nongalabada Tambauna ngarang mana thanamba luadu laukhatlaga nga yaubra yengbada nga di yauramdadana uchi angauba ama oina yauramli uchi angauba asibu ubada Tambauna sauraduna asumna machinda solami nga di amata yaudagai karisu kanaroidaba uchi angauba si oina yauramli masigi uchi angauba si maida lauraga hatpana pharani Thambaugi wasi tabada uchi angobana haire aibu hatpiganu aibu thadokpiyu ai nangi nateng pange uchi angoba asina asumna taibang mirolda wanganglakpa asida thambau ngakpana khamthengkre aduna thambauna asumna khali karinone uchi nabu wanganglibasibu asambo uchi amadi oiramloi matik maya yamna chelamba tai aduna ai mabu yumda puduna marup sanaragi asi khaladuna thambauna uchi angaubabu mayumda puraktuna ludagi lauthokpire uchi angauba adu phi akangba ama tauraduna masa pumba chotlibadu taithokpire aduga makhoi ani sak thongminaduna chari sak saba loirabada koithoklusi haiduna thambauna uchi angauba adubu pamladuna lambida thoraklami asumna lakpana mana khara nakna sagol khongbagi makhol ama taraklami maduda uchi angaubana thambauda hairei awanglomda khara satlu aduga komjau ama leiramgani komjaududa sagol ama onthaduna leire sagol adu nahakna laukhatlu aduga marup sanau konna kanarakani uchi angaubana haibagi matung inna thambauna awang maikairomda chatlami khara chatlabagi tungda komjau adu thengnare komjau aduda yengthaba matamdadi mayang yamna kanglaba sagol ama taduna leiramle sagol asibu thambauna yamna wana komjau adudagi chingkhatuna mayumda lakminare numit asimadi mayumgi akoibada hoba sajik khara phalaga pijare numit asimasu asumna asum haukre nongalabada ayuk nganna yahauduna sagolgi sajik thirusi haiduna uchi angaubaga thambauga sajik thiba lakle khara satlabagi matungda anauba sajik ngakta hauba lampak ama thengnare lampak sigi wangwada asukpa umang ama leirami thambauna sajik phanba loiraga mayumda hange tawba matamda kai macha ama tumduna leirambadu ure maduda uchi angobana sumna hairei kai macha si puraklo tungda soidana kanarakani uchi angobana sumna hairabada thambauna tumliba kai macha adubu mayumda puduna lakle asumna mayang yamna kangba sagol asisu thambauna ningthijana seba tawbibadagi tik tik launa noire yengbada yamna phajare aduga sagol asi lamjensu yamna yanglami adubu kai asidi machinjak onabana sauba kaya helamde nongmadi sagol lanmina lambida sumna laurami hauzik ningthaugi samu machado asukpa kai leiba umangda chensinkhri kanagumbana umang manung asidagi samu machado lauthokpa ngamlabadi mana mathum yamna chauna piduna pham awangbasu pigani sagol lanmigi pausi tabada uchi angobana
ꯊꯝꯕꯧꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯀꯩ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯝꯕꯧꯅꯗꯤ ꯎꯆꯤ ꯑꯉꯧꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯐꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯎꯆꯤ ꯑꯉꯧꯕꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯒꯤ ꯊꯝꯕꯧꯁꯨ ꯌꯥꯔꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯂꯗꯨꯅ ꯀꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯎꯆꯤ ꯄꯝꯂꯒ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯔꯒ ꯎꯃꯪꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯃꯪ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯀꯩ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯎꯆꯤ ꯑꯉꯧꯕꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ, "ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯁꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ"꯫ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯩ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯔꯒ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯩ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯁꯥꯃꯨ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯂꯧꯈꯠꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯧꯈꯤꯕꯅ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯁꯥꯃꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯠꯂꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯁꯨ ꯄꯦꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥ ꯃꯊꯨꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯤꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯐꯝꯊꯣꯟ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯍꯤꯡꯂꯝꯕ ꯊꯝꯕꯧ ꯎꯆꯤ ꯑꯉꯧꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯊꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯎꯆꯤ ꯑꯉꯧꯕꯅ ꯊꯝꯕꯧꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯃꯔꯨꯞ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕ, ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯍꯩꯕ ꯅꯇꯧꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯔꯨꯞ, ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯜꯂꯨꯀꯣ"꯫ ꯊꯝꯕꯧ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯃꯔꯨꯞ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯒꯅꯨ"꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯎꯆꯤ ꯑꯉꯧꯕꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯑꯩꯗꯤ ꯎꯆꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯆꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯊꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯊꯔꯕꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯨꯞ, ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯊꯥ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯀꯦꯀꯣ"꯫ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯔꯨꯞ, ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯂꯣꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯊꯥ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯎꯀꯣ"꯫ ꯎꯆꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯅꯣꯡ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥꯋꯥꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯂꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ꯫